An Luch. Luch bheag liath a bhí istigh i bpoll. Do bhí ocras uirthi agus ní raibh aon rud le n-ithe aici. Do chuir sí a srón amach. N'fheadar cá bhfuil an cat? ar sise. D'fhéach sí deas agus d'fhéach sí clé ach ní fhaca sí an cat. Is dócha go bhfuil sé ina chodladh in aice na tine sa chistin. ar sise léi féin. D'éalaigh sí anonn faoin mbord. Ní raibh gíog ná míog aisti ach bhí a croí ina béal. B'fhéidir go mbeadh bruscar aráin anseo. ar sise. Fuair sí blúire beag aráin. Chrom sí ar é a chogaint go sásta. Is maith an scéal go bhfuil an cat amuigh. ar sise. Ach bhí an cat sa seomra gan fhios di. In airde ar an mbord a bhí sé. Bhí a cheann istigh i gcrúsca aige agus é ag ól bainne. Nuair a d'ardaigh sé a cheann as an gcrúsca, chonaic sé an luch. Thug an cat léim síos ar an urlár, ach nuair a léim sé leag sé an crúsca ar an urlár. Bhris sé ina smidiríní é. Siúd an luch isteach faoi bhosca an ghuail. Bhí an cat rómhór agus níor fhéad sé dul isteach faoin mbosca. Ach d'fhan sé amuigh a faire. Bhí a ruball fada anonn is anall, anonn is anall. Bhí eagla an domhain ar an luichín. Ansin tháinig bean a' tí. Nuair a chonaic sí an crúsca briste ar an urlár tháinig fearg uirthi. Tusa a dhein é sin, a ropaire! ar sise leis an gcat. Rug sí ar an scuab chun é a bhualadh. Thug an cat léim amach tríd an bhfuinneoig. Ansin rith an luch trasna go dtí an poll.